sa जों Poito Khwlai Simi da Mwthangjak na जों baptisma wala na hananan aboni tui जों tini nailaiano जों puilano nailainai je Mwthangjak mani tei जों je borokmani su je sumchok khlaimani eba pap khlaimani yoknani bagui je tabuk Christmas जों je palai tongmani o Christmas ni salo je जों tabuk Kerala khlailai tongo sabono tui subrai Jisu Kristo no tui ge subrai Jisu Kristo je bo sungsara asaimani purpose nongkha je borok poritran eba borok Mwthangjak thun aboni bagui bo sungsara phaimani hayadi bana ge aboni bagui जों baptisma nahadanana जों baptisma nahaya hwnkhai Mwthangjak aboni tui tini topic oro Jisu bai Nicodim kok salaimani aboni tui no जों tini nailainai norok obo norokni elam bagobo naimano Bible naimano oro kothoma tongo obono जों porikhe saimanayana Jisu bai Nicodim kok salaimani hinui oro kok bokroko swijak nukhono phaidi hinkhe जों obono porilainai Pharisai bere Nicodim hinui Judairokni bokrok khoroksa tongmani horsa bo Jisuni thani phai hai hinui sabaikha Robi nono जों kaitoro hormani phwrwngnai hinui soimano nung soidomni samung khlaima hai khoroksa phano khlaimania kaitor bobai tongkhe simise khlaimano Jisu bono hai hinui saka ang nono soino kobi kok sawo asai phiakhe kebo kaitoni ha nugui mania hinui jaga saw asai phiakhe kebo kaitoni ha nugui mania hinui saw ngari kijing song o jaga kahamkhe khnadi context de so Jisu bono hai ni saka ang no soino kubui kok sawo asai phiakhe kebo kaitoni ha nugui mania hingkhe obo asainani kok mane जों asai katal asainani kok saw do phiaba oro Nicodim bono bujiani bagui swngkha tamo Nicodim hai ni swngkha borok chakra bahaikhe asai phirui manaiba bumani bohok bisingo happhirui tewaisa asai mania hinui bokhai sosolkhe bujikha je mane tewaisa asai nangani mane bumani bohogo thangui nai bo tewaisa asai nangnai hinui bo uansugo Jisu hai ni saka ni sawo ang no soino kobi kok sawo tui bai phola bai asayakhe kebo phano kaitoni hawo habui mania abono o je asai katal baptisma hingke norokoro saiman kana je जों ang Jisu no Poito khlaio bo kaitoni sajla bo sungsara phainai bono bini bisingtini borok poitran manai ba Mwthangjak nai hinui saimano hinui nung sudo Poito simi khlaio ta hingke nung baptisma najakya hingke ama haibai khe Mwthangjak जों norok saiman kana hingke tabuk mane kok bai khe Mwthangjak जों elam bago teka jaga tam nuk hingkhay jephru subrai Jisu je kalbrok sakao khasijagui tongmani ajaro जों abo nailaiano hingke o jaga tei tamsaka Jisu bono hai ni saka Jisu hai ni saka ang no soino kobi kok saw tui bai phola bai asayakhe kebo kaitoni hawo habui mania जों je kaitono Poito khlainai जों जों believers eba जों Poito khlainai wngui tongoi जों tui bai phola bai जों achaijak जों baptisma najak जों tuio Jisu Kristo je thuimani hai boi bakha जों tuio kwlwkha जोंखhe kwlwkha ta bokhe phopjakha tei kwtwini जों bwchakha mane Jisu Kristo kwthwini thangui bwchakha hingke जों boi baksa phopjakha जों boi baksa thangui bwchakha himani aboni symbol se जों baptisma namani bini bwsa angsukka Jisuni bwsa angsukka himani oro so bahan bwthini achaine borok bo bahan bwthini pholani achaine borok bo kaitoni borok hinui saw mane bahan bwthini achaine borok bahan bwthini hima kok hingkhay tabo ang ani mani oksingni phaikhe ang bahan bwthini borok hinui hinjakha mani oksingni phaimani bagui ang bahan bwthini hinui hinjakha ta hapti hai hingkhe pholani achaine borok bo kaitoni borok जों jephruo pha sajla phola kathani mung bai baptisma nakha afruo hingkhay जों tewaisa mane kwtal khaiui Jisuni thani जों phaikha
Ketalkhai जों जिसुनि थैनाय फायगा जों जिसुनि थैबाय जों पायजाखा जिसुनि थैनि आबिनि गोसानि जारै सिनि सुमसहरावना खारजाखा जों जे बाप्तिस्मा नामानि बिसिंतै सिनि जे साया सुगिया बेबाक नाकार जाखायनि साव नरक आसाय फिना नांनाय हिनै आं ननो सामाबाय तावाना जागदि नि साव नक बार बिनि मुसुक्तै सिबो नरक बिनि सारि सिमि खोनाव फिया बियांनि फाय बियां थां आबो नरक सायमानिया हिनै साव फलानि आसानि रक बाहायनो होनचौ अम बाहायके ओंगै मान हिनै निकोदिम सुंका जिसु हायनि साका नों इज्रायलनि हदाक्रा ओंगै सुदा अमनो सिया दबा आं ननो सयनो कबि कक सावो जों सायमानो जों नुकमानो जों साव नरक हायफानो जों सामानो खुन्जु कानिया आं असंसानि ककनो सामासे नरक पयतो खलाया हाके चुकना हानि ककनो साके नरक बाहायके पयतो खलायनाय हिनै अरवा सुंका चुकना हानि फायनाय बरक चुकनो हानि फायनाय बरकनि सादलाना कारै केबो फानो चुकना हो कासाया को निसाव इनके जों ते कायसा अरवा कन्टेक्स्ट नरक बुजिदि गोबां बरक थै दङ हायादिबा कायतनो पयतो खलायनोबो थैयो जिसुनो पयतो खलायनोबो थैयो फेबारो जिसु ताम साखानाय दियाव जागा आं असंसानि ककनो सामासे नरक पयतो खलायाखे चुकना हानि ककनो साके नरक बाहायके पयतो खलायनाय नि साका माने जोंनो माने निकोदिमनो साका बनो साका जे नों बाप्तिस्मा माना हानाय दैबे फलाबाय नों मा जायनाय हिनै सामानि आकरनो बुजिया ngैनाय बनो तेबो कुतुक खाय बनो साका जे आंद्रो संसानि ककनो सामासे नों बुजिया चुकना हानि एबा सर्गनि कक साके नों बाहायके बुजिनाय नि साका ते साव चुकना हानि फायनाय बरकनि सादलना कारै माने सर्गनि नंखरि फायनाय सुब्राय जिसु बनो तैनो जों थिनि ख्रिस्टान दक जों खातुं खाजा लायजाक जे क्रिसमासनि साल नतैयै सुब्राय जिसु ख्रिस्ट आसाय मानि साल नतैयै जों तिनि तंथक लायजाक इके ओ जे सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बो कायतनि सादला हिनि हिनजाका बो बरक नंगै आसाय मानि बागै बो साजला रुपे बो तिनि ओ संसाराव फायका बनो 100% बरक हिनो जों बनो 100% कायतर बाक्सा आबा हायके माने कायतर माने बनो सयं कायतर बनो सयं साजला आबा हायके जों बनो सिनिबो जे पयतो खलायनाय रक इके बनो कारै केबो फानो सर्ग साकाव कासाया को नि साव बनो कारै साबो जिसुनो कारै केबो सर्ग साकाव कासाया को इके जोंरो मुसुनो नायलायसिवानो इके ताबुक दरक सायमान kana जों बाप्तिस्मा जेसका पानो नानानि नांगौ हिमानि कक्ता बाप्तिस्मा नाया हिंके पयतो खलायनो बेसिमि जों मोथांजा गिया माने जों माने ख्रिस्टान नों जागे खता ख्रिस्टान नों मा ओंनाय आमा हायता ओंखाय ते कायसा बर रक बाक्सा सालायो जे तंथार सलाय माने धर्म सोलाय फेबा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट सावा आं नरकनि धर्मनो सकामाने फाया नि साव बो धर्म सलामनानै फाया नि साव तामनिके बो कुबुय लामानो से फुंना हायो मोथांजाकनानै नसे बो रुनानै फायो जुनो मोथांनानै बागैसे फायो नि साव हिंके आबानि बागै जों लुगो नायलायनो फारि लुगो कायहा दङ द लुगो नंगानो जे जिसु ख्रिस्ट कालबारखौ साकाव रोजागै दंफ्रुवो आफ्रुवो जे उनको सिकक जे नों गुबुनो कायतनि सादला हिंगंखाय नों साकबो थांदि जोंनोबो मोथांदि हिनै हिनपुरुवो आफ्रुवो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट तामसा आबरकनो तैयै जों तेवाइसा वानसुक लायानो आरो जों नुगो जे खरकसा सिकक बै दाकाय तंमानि खरकसा मोथांजाक मानि जों नुगो तांगै बो आदिनो बाप्तिस्मा नाया फानो मोथांजाखा आबनो तैबो जों तेइसा वानसुक लायनाय तंगारा दिखो आबो लुगुया नामो जों मार्गन जों नायलायानो एलामबागो पिलातनि बेसखाङो जिसुनो बुथारनो दागि मानि सेंक्रा गेस जिसुनो क्रुस कान्ताबो मानि जिसु थैमानि
ele ele le maksubak thani kerong prunero zebrok tongore Jisnu Krishna kanta bumani abo gong khana detibo jonong khana jono जों जन मानायले सिनाय तंगदि जहन दा जहन जहन नों थथक नायनायलायानो पिलात जिसुनि बिस्कांग तंगदि जिसुनि बिस्कांग पिलात जिसुनि कृष्ण कान्ता बुमनि पिलात सैजाक पिलात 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 तंगदि जिसुनि बुमा जिसु थैमानि यामनि उलो बेबागनो पाइसुक्का होननाय थैखोना जिसुनि बुमा Romani nazar jisunu hinui boksaka angno jisu tongori pila jisunu gosi angno osai bokrok jisunu bethana dagi mani oke abo jetibo mathai rogorong khana angbo exact poktoka verses tu जों amano kari lainai jisunu bethana kok sablai mani jisu bethania thok motom phuljak mani yokma terni panda subrani panda pito jisunu gosi angmani getsimani hate surimani jisunu rommani Peter jisunu gosi angmani jisu pilatni thani Judas thैमani pilat jisunu sungfenakmani jisunu bothana dagimani jisunu krusha kanta bumani jisu thैमani oke makha mathayan makha Osaya korrobai kerang phurungnai rok tamsaka bo buinole mwthango sakno khe mwthangai manya bo ilni bura tabo krusni ongkhorui phaikhe bo kaitoni thani kha beraina pho bo bai baksa kruso bujaknai dakai jok suduse abo tuikhe bono kulkha misa o jaga na kulkha abo chwng manui mano tongodi Mark 15 ni 21 to 32 oke 26 Mark Luke 23 ni 26 43 oke Lugon tongnai amo Luke 23 Tama khe borok bono krusho kanta budi hinui sotoni chiri khok langkha ulo borok chirikma no nangkha borok naima haino pilat bono krusho kanta budi hindai khe bo bulai toklai khe phiya borok bwtharo hinui alongo chobui tonjaknai borok naima borok phiyo birohoka krusho kanta bukha borok jisno borok kwbangma bini uklok uklok afru borok hatai rok borok samung hamya tangnai chara hino afro jisu haini saka afa borok no nakardi subrai hingke nakarnai bo nakardi hinui tongo borok saka o tamo khe tui khoroksa bono acha makha chwng lugo ang haichui lugo nung hinui tongo tei kaisa chwng makha aro sao aro khatijaknai borok hamya khoroknwi ni bere khoroksa bono hai hinui saka Nung ba masia hinbele hake nung bo thangdi chungno bo mwthangdi hinui aro saka do te khoroksa saka tamo khe tui khoroksa bono damrogui haini saka nung kaitono kiriya de chwng khoroktham dalsa ke ma thwinai chinile soino chwng tangma haino bo chwng manjagui tongo bole mungsa phano samung hamya tangya hake bo jisu no haini saka o jisu nung bugra wngui phaipuru ano ta pokjadi jisu bono haini saka ang nono soino kubui kok sao
Ang soino kok sao tini nung ang bai baksa paradise tongiyano hini o jaga sao. Obo khe jaga jora bujiui mane tamongkha afuru to korok sakao khachijak khaya dibana. Yango sikok dakait bo khachijak hingkhe sikok bai dakait ni bisingo dakait khoroksa hingka kai bono kulkha. Nungba kaitoni sadla phungbala nungba masiya phungbale hingkhe haki nungbo thangni chwngno mwthangni hini bono kulkha. Tei khoroksa dakait khe saka nung kaitono kiriya chungle chini majra bai se chwng obo haike khachijagui mane koroksa khachijagui tongo bujagui tongo. Phiaba binile kunu chayasa kwrui hini binile samung hamyasa kwrui hini borok sakata je dakait. Hingkhe afuru kaino subrai jisu bono tamsaka wngkho je afuru bono saka jisu no koikata bo je dakait. O jisu nung bugurang faifuru ano ta pokjadi. Mane o borok saimano je jisu Kristo teibaisa second coming o fainai bugurangui fainai hini saimano hineba. Hingkhe afuru nung ano mwthangni hini saka. Hingkhe afuru o kaino jisu tamsaka afuru kai jisu bono haini saka. Ang no soino kubui kok sao tini nung ang bai baksa paradise tongya hini sao. Abo khai jora bujiui jisu afuru o nokhorui bono tei baptisma rimaliya haya diba. Aboni bagi bono tam khaika bono just soyung kaitor mane jisu tongmani bagui bono bobai baksa twlangui thangka. Bo jaga paradise norok muito khlai di paradise sogio. Hingkhe norok tabuk saima kana je kwthui rok ang toni sanai mankei mane chung poito khlai kana mwthangjak. Phiaba poito khlaika hingkhe no mwthangjak ya do nung baptisma na nangnai abo to norok saima kana. Phiaba o jaga khai baptisma naioi no poito khlaimani bagui o jaga mwthangjak kha. O jaga poito khlaiya phano o jaga mwthangjakmani o jaga no context bujidi o jaga hingkhai jisu soyung bo kaitor sakbai thang korok saka tongmani bagui bo to kaitor ba bo direct afuru o soyung borok bai nukjagui tongkha afuru o borok rupe bo kaitor phano borok rupe tongmani bagui je dakait no bobai baksa paradise twlangui thangka. Paradise hingkha kai je kwthui rok tabuk je thui tongmani norok bujidi je tabuk ang je bujima sai tongo do je tabuk kwthui rok jesa kwthui phano wngthun mane bo kaitono poito khlaia thwinai phano wngthun mane kotok sarai phano thwitun biti chai phano thwitun ba jesa phano thwitun abo hai jaga kaiha paradise ni tongo jaga sogio ani bujimani do. Hingkhe jaga thangui kwthui rok tabuk thangui tongio. Je jisu saltham tongimani paradise no bo tongui do. Hingkhe chung bufuru chukna ho thangnai tak proshno wngui mano question wngui mano nogni. Chung jefuru subra jisu Kristo second coming o fainai norok abo revelation o porri revelation chapter pura first to last porikhe norok saimanano jaga je sao ang no phunugui mando kisi norok no phunugui rene revelation o je afuru se chung direct sorgo rajo lapwngnai phiaba boba haike lapwngnai himale jagao je chung tabuk chwng je Christian rok je kaitono poito khlai yachagui thwinai rok borok simi se chukna hani je basinda eba adhikar mannai manthai mannai. Phiaba je borok kaitono poito khlaioi thwinai borok boni manthai hingkhe hell eba norok eba kundulo borok ma thangnai horni kundulo abono tewaisa thwimani hincho Bible bo chung jotono ma thwinai angbo thwinai nungbo thwinai jotono thwinai ahaipono paithakni salo chung mwthangui tisajaknai. Chung swngchani borok rok se borok rok no thwi thangmani nugui tongphano chung kaitono poito khlaimani bisingtwi chung tabuk je thwi thainai rok borok kwthang tongkhu. Chung aboni bagui Bible o sabo je John o sabo dangdongno pori khwnarwuni tongo de nai khwnarwuni John abo je tibo yango Lazar thwimani kothoma no chwng porikhe abo kaham khe chwng sinai. Lazar thwimani o jaga ang nongno poriwani do nongno pori khwnariwani jisu se mwthangui tisanai hini o jaga kok bokhorok swijak tongo. O jaga
Bo kabui tongmani Jisu nukha tongoni do iko chapter 11 ni verses 25 sijak tongo o jaga naidi norok kaham ke naidi hake Jisu bono haini saka angno mwthangi tisanai angno kwthangke tonnai ano poito khlainai borok bo thwipano thangnai nisao pia kwthang tongsani ano poito khlainai borok bo thwiplaiglak nung o kokno poito da khlai mane Jisuno kaitor nei je poito khlaiui Jisuno yasaknai pha sajla phala kathani mungbai je Jisuno yasagui thwinai borok bo kwthang tongnai mani kok aboni bagui je jesa borok phano thwinai bini phala thwiya bini phala molbrum brumni bagui chukna hao thangnai abo tabukya second coming o Jisu Kristo phaipruo kwthirok thangui bwchanai nisabo mane phobjak rok borok swkang thangui bwchangranai nisao hingke afro bichar wngnai teisa a bicharo nung Christian phano te kaisa kok muito narokdi nung Christian phano kaiton raidao tongya hingka hingka kai borokni manthaile tamo morke ni manthaisik nai nei oro phunukjak mao ang nongno porikha nariwanu tongodi ha kwtal bai nokha kwtal ang aro naifeno o jaga sao naitto ang sudu a manthai mamano simi porsiwano o jaga sao tamo khe kirinai rok poito kwrwi rok selengma singkhe samung khlainai rok borok bwthanai rok buitele baitele wngnai rok danda baji phunuknai rok takjak mwtai no khulumnai rok tei bebak tatal rok hinkhe borok hor bai gunduk ni diko ma tongnai abono tewaisa thwimani abo tewaisa thwimani borok rok khe manchugo borok monichu waisano thwiyo are nung tomungno kaitor no poito khlaiui nung thwimaliya hingka hingka kai nung swngchano swngchar tongkhasak nung kaitor no poito khlaiui yasak sugya hingka hingka kai nung tewaisa ma thwinai nini phala bo ma thwisinai molbrum brumni a horni gundugo bobahi borok je Christian phano o jaga samo Christian phano hima kokta kaitor no poito khlainai phano o jaga bo selengma singkhe samung tangnai sindal chut tangnai borok bwtharnai buitele baitele wngnai danda baji khlainai takjak mwtai no surinai borok bebak no a horni kundalo thangnai aboni tewaisa thwimapung hingke abono khajana maphatako bukuksong norok kwthang tongsani kaitor no poito khlaidi kaitor simi no chukna hao thangnani lama bono karitle tei kungni lama kwrwi do norogo takjak mwtai rok suri tongnai rok no borok no thangani hinui ta khakadi tamoni hinkhe hangbo agio kaitor no siniya takjak mwtai no suri phaikha tamo khe ang tini kaitor manna bagui ani kapal toro tini ang phang khe sarogo je ang bo kaitor bai salsa mwthangjaknai ang bini kokni motei bini raida tei tonka hingka kai ang bo mwthangjaknai nung bo mwthangjakna muchungkha hinkhe tini no phaidi kaitor thani o tal lerdi tamoni khe o swngchar wngkha swrapsa aboni bagui bible o sao ayukni bara kebo salsa phano thangui manya tamoni hinkhe jotono komornai mangno o swngcharo chwng kebo molbrumni bagui chwng phaiya chwng salsa o swngcharno yakarui ma thangnai chwng saichung phaimani saichung kiphilui ma thangnai phiaba thangpano borok rok khino thwikaba hamkha hinui thwima bai hamya do nung kwthang tongsani kaitor no poito khlai yasakjak borok hingke simi se kaham hinui mano nung tomungno kaitor no poito khlaiyawi nung thwika manui no nini bagui belai khe nini bagui kaisa a lama tongo a twima lama tongo a twima kotor lama tongo abo nung par bahigke wngnai aboni bagui je borok kaitor no yasagui thangnai borok simi se a twima no par wngui manai mane bolte a je horni kundulo nung kalaina tongmani hoite nung yoknai teisa thwina tongmani hoite nung yoknai borok rok wansugo kwthang tongsani thwika manui no mane salsa thwini rukungni phano thwika bwtharjagui phano thwika haya kalai phano thwika ahaino phano thwika jotono to thwinai thwimani yagola kaisa phola kini a phola kaitor bo rwjakmani abo kwthang tongo hingke nung satokjagui ma tongnai aboni bagui no kaitor no poito khlaidi poito khlaika hingka kai nung baptisma no hachidi pastor ni bisingtwi father ni bisingtwi hingka hingkai nung chukna hani odhikar mannai hingke tini ni baga swkno
jotono hambai jotono advance happy Christmas. Nor jotono kaham tongdi kaitona hamari bai joton nogo koplung hamari mani tongdi je hamyarok hamsitun jisuni kwsabai je ruksuk klaijak je bisnao klaijak hospital klaijak mwsai manungerok mwsa situn birmana klaijarok birmanni hoito yok situn nok kisik misik rok nok tang katal khe tangjak situn tui manungerok tui kangjak tongnairok tui kangjak rok tui kathar kaitoni a tui no manung situn bo ta kangflai situn abo jisuni hamari je samani bebak khorogono hamari kuplung khe phaitun amen asukno hambai hor kaham.